Bagwi paithago chini khorangni bwkhaktwi nwng hasteni joto Tiprasa media rokno, hasteni joto lukurokno, hasteni joto luku ham samung khlainairokno, eba joto political leader rokno bobo hai kok kwcharmung tongnai je Tiprasa rok thansa wngnani bagwi, Tiprasa rok je manthai sokthai manya wng tongmani aborok manani bagwi bobo hai kok kwcharmung tongnai paithago. Ang obono koinai jotto chini media friend rokno. Tabuk chini Tiprasa rok bahaino akok kha. Ageo chini borok onek kom tongmani. Chini media kwrwi, tabuk to chini social media tongkha, chini Facebook tongkha, Twitter tongkha. Chwng ang koinai, ani chwrairokno koinai, ani siklarokno koinai. Nwng phatar tong, ta Tripura o tong. Phaidi chwng kaham ma uansuklainai. Tini obono ang koinai je chini IPFT party, obo chwng political party thikno. Kintu je chwng samung khai tongmani, kahamno bo chwng ma sanai, hamya tongkhe hamya bo sadi. Kintu neta joto perfect ya, abo ang koio. Jekunu borok mwnwi perfect ya. Usung assembly bo kok ma saka. All human being are not perfect, except God. Deranai tongma tini, ani bo deranai, bo bo deranai. Kintu deramano chwng realize ma khlainai hai se. Ang derama tongkha, ang realize khlainai. Ang derakha, ang samung chakha. Kintu nwng bo derama khe nwng realize ma khlainai. Je borok realize khlaiya, abo khe wngya. Abo wngkha ang sao, deralaima tongnai, kok chaya salaima tongnai, kintu chwng chini thinangni bagwi, chini somogroni bagwi, as a whole Tiprasa rok, chwng bwswk depriving tongkha, chwng bwswk tola kwlai tongkha, aborokno chwng uansugwi ang koinai, chini siklarokno bwswk koinai, phaidi chwng hamya tongkha khe ang bono sao, bar bar sao, face to face salainai phaidi. Kintu social media rogo ba nini Facebook ro salai mankhe bo sak bai sak khi, chini khino chwng phunuk phunukma se kwlaio. Kok kwrwi de ba? Nokni kokno khe rojongo berdi hwnmano hai. Chwng khe haiya. Chwng buino nukha bwle. Nwng ang kaisa example ma rwnai. Isi Nagarok. Nagarok jesphano wngthwng, bo leader no borok hamya hinya. Ang o kaisa borok no belai hamjakkha. Naga leader rokno borok kebo hamya ma hinya hai se. Obo ani Naga, ani leader. Boni bagwi borokno chwng ma swrwngnai. Hwnkhe chwng khai okra bo wngsinai, chwrai bo wngsinai, haino kok ulta palta salai hwnkhe chini bisingo belaino mane tamsa bisingkol hai wng thango. Borom rwlaimani. Borom rwlaimani kwrwi, abo wngkha ang sanai. Phaidi chwng jottono, chwng jottono deprive, ang jotto chini political leader rok sanai. Nwng jekunu party khai tong phano, chini dopha, chini jatini hamya hwnkhe chwng bono kok ma sanai. Boni bagwi ang koinai, obono ang koimung nai. Chwng samung khaimani, kwbangma samung khaimani no nugwi tongna. Chwng tabok IPFT party o 2 bosor somoio chwng je khlailangmani, abono phaidi chwng uansuk-lainai. Tabok chini party chwng phainai nini obogo. Chwng to, ang to especially ang gorbo khe samano, ang kebono oroni norya. Ang daily kok salai tongo, chini Maharaj bai kok salai tongo, Patal Kanya bo kok salaio, nini Animesh bai kok salaio, nini Bikash bai kok salaio. Ang, amo ang gorbo khe samano, ani kono nwng ang kwrwi hai se. Ang joto bai link tongo, ang kok bo sai tongo. Even nirok, nok uanangano, chwng usang Delhi thangphuru. Chwng aphuru joto thanglaio, Delhi o thanglaio, INP thango, chwng thango, aro prai chwng 20 jon tongo chwng. Joto leader, including Maharaj. Ang jotono ringkha borokno. Phaidi chwng kaisa get together khlai, kok salainai, haino kaisa chwng mai bo chalainai. Ang haino kok khaijak. Kintu onek borok, aborokno borok chajakya tongo. Ang Bikash hwnle bo koi thang koi kha. Ang jotono nini Maharaj hondi, Patal Kanya hondi, je chini neta tongnai rokno, nini Da Jagadish, Anthony, ha, jotono no ang phone khai sakha. Phaibaidi, chwng oro Delhi o, abo chwng prai 25-30 jon tong chini neta rok. Chini IPFT tongo, aat jon tongo chwng. Hwnkhe Joint Action Committee kwbangma tongo aro chini neta rok. Top top leader Tripura ni. Ang jotono call khai sajak. Even ang mai bo arrange khlaijak. Abo ang ma sao hai se. Ang mai borok charwna bagwi ang onek rang bo khoros khlaikha. Jora khe mai se obo waste wng thangkha. Mui rok chajak liya. Ang dukho nangkha. Ang to bono kok sai arrange khlaio. Ang borok kok sajak, ang borok phainai gosajak. Ang borok gosigwino ang aro arrange khaikha. Kintu ang abo belai bwkha hard nangkha se. Tini borok khakana, tini montri wngwi bo chwngno ring charwmano, hai charwmano, abo ya. Ang kok bo se khnakha, belai durbhagyo takhuk bukhukrok. Ang khe thaio hai haiya, chwng phaidi joto okrarok salaiwi, chwng get together hwnkhe chwng fellowship hwnkhe chwng bwkha malai bwle. Tongma, tini malaikha, khna malaikha, malaima tongkhe se bwkha malai. Hwnkhe chwng malaima se kwrwi. Hwnkhe amo uansugwino ang sakha, jotto netarokno koikha, phaidi chwng mai khopsa chalainai. Je khopsa chalainai phaidi ang arrange khainai. Ani bektigoto torof theke, hai hinwi borokno ang koikha. Kintu thangliya. Baha thangkha, baha thangya. Abono ang sobse uanago. Phaidi chwng joto bwkha kuar wnglainai. Oro kono ego problem kwrwi. Ang jotono no koinai. Chini bisingo chwng haino hai chwng chini uansukmani kaham twi je borok kubui, je borok sotto samung khlainai, ang bono kwplai wngnai ang kha kok. Jodi Mebar Jamatia hamya samung khlaima khe ang punishment mannai. Aboni ang kha kok, tini ang sorkar phaimani porego chwng je samung khlai tongmani public nugwi tongo. Tabuk chwng chini history no twi chwng ang no sai thangkha, chwng kaisa committee khlainai tongo ang. Jotto chini laibumani no chwng tini hoku twisa, abo nini abo hano Dumasora, kwbangma chwng prostab khaikha. Abo chwng twrwk twrwk ang swlaina chesta khai tongo. Abo sudu ang ani ichha bai ya, chini sorkar bo ichha tong nangnai, chini mukhyamantri ichha tong nangnai. Ang ichha khlai manya, abo twino ang kha kao chini IPFT party, public ni jobab rwnai, public ni sanai, chwng tamo khlai tong, tamo khlaiya. Boni ba ang haino hai jottono no, chini media friend rokno, tei ani takhuk bukhurokno, ang jottono no, ang jodi hamya samung khai kha khe, ano nirok nakar di, munisyo matroino perfect wngya, chwng jotono sai mano. Boni bagwi ang obono koinai je ani kok samani emotional waisa sajago, abo wngwi tongo. Tephru nwng samani kok nini, chwng chuak no ano kulmani, abo tang dukho nangwi tongo. Aphano thik ache, ang bono tabuk bo ano kulliya. Hwnkhe ang bono nakarwi sinai, bo bo ano nakar langthung, omo hai, jate boni bagwi ang sanai, chini social media rogo chwng kahamno bo chwng ma salainai, dorkar ni khe hamya tong hang khlai, abo chwng man rwnai, plus omo sobche omo chini buddhiman khai, jodi se chwng mistake khai tong khe chwng face to face salai nango. Correction ma khlai lainai. Correction ma phone bai ya, mobile bai ya, Facebook o ya, mane nini WhatsApp o ya, nwng jodi swng khe direct phai malai phaidi ang bai. Ani onek borok kok sahoka, Mumbai rokni, ani bondhu sahoka. Phai malai phaidi, salaini phaidi. Boni bagwi ang kha kao, chwng teisa control ma tonglainai. Hwnkhe ang tini belai khe hambai ma rwo chini Ranjit Debbarmano. Bo haino khoroksa chini jatini bagwi samung khai tongo. Hwnkhe teibo chwng chini media no chwng focus ma khainai, tabukno media ni jug. Boni bagwi chwng bo haino uansugwi tongo. Chwng sorkar tongsak, chwng kisa khaina bagwi chwng abo uansuk tongo. Ang ukhsangbo kok saka, chwng belai khe kapal hamya. Chwng kok sini kotor kotor salaio. Ang ukhsangbo kok saka. Chini kono kaisa paper kwrwi. Chini media tata tongo no, kintu media to cover khlai maya. Chini paper kwrwi, newspaper kwrwi chini. Abono chwng uansuk tongo, chwng regular newspaper chwng khainai chwng bagwi. Sudu print media, mass media joto tongkha khe se, kintu tini tabuk paper kwrwi. Abono chwng abono chwng uansuk tongo, chwng phaidi, chwng paper daily karai ma hang khlai, abo chini mang kaham wngnai. Chwng boni bagwi joto uansuk lai di, joto kha khlai di, ang kha kao kwbangma kok saka, haino hai jotono ani hambai khulumma yapharo.